Bon, voyons en détail les différentes tranches du marché. Nous avons ici les non-consommateurs absolus. Des raisons durables et profondes font que cette catégorie n'achète pas le produit. Ces raisons peuvent être d'ordre physique, psychologique ou moral. يعني الشريحة هذه من المستهلكين مش باش يشتريوا المنتوج متاعك قط أبدا، أما عنده مشاكل فيزيك، مثلا ان هانديكابي ما نجمش يشري حاجات إلا باش يستهلكها هو. بسيكولوجيك، دونك كيستيون تاع عقليات وكيستيون تاع اعتقادات ونفسيات. مثلا أنا ما نشتريش سروال السراول الطايحين باش نلبسهم. ومورال، باغ اكزومبل فما شكون ما يشريش الخمور او ما ياكلش اللحم الحلوف. دونك هذم اللي هما عندهم ان تيب دو مارشي ما يستهلكوش بالكل، اش يتسماو لي نون كونسوماتور ابسولو، مش باش يشريو من عندك بالكل، دونك ما تلوجش معاهم. باغ كونطخ عندنا لهنا لي نون كونسوماتور ريلاتيف. Des raisons actuelles empêchent ces individus d'acheter le produit, mais ces raisons n'interdisent pas un achat ultérieur. معناها الناس هذوما وقتيا ماهمش باش يشريو، اما لخاطر توا ما عندوش فلوس، والا لخاطر توا ماهوش محتاج يكمل بريود يولي عنده حاجيات. المهم كونه il va effectuer un achat ultérieur في وقت لاحق. فوالا هام لي كا يقولك نون كونيسونس دو برودوي، مازال ما يعرفش المنتوج نتاعك اللي انت باش تبيعه. مونك دو مويان فينونسي، توا ما عندوش فلوس باش يشري، ما ينجم الشهر الجاي يشري. دي ريزون بسيكولوجيك فيزيك كالعادة أو فيزيولوجيك. بوي عندنا لو مارشي دي كونكورون اللي هما ناس يشريو، ولكن مش يشريو من عندك، يشريو من عند المنافسين نتاعك. l'ensemble des consommateurs qui achètent et consomment le produit des concurrents. Le marché potentiel. Donc le marché potentiel de l'entreprise regroupe quoi? Les clients actuels de l'entreprise cherchent à préserver. Donc déjà عندك كيما شفنا لهنا les clients نتاعك هما le marché de l'entreprise اللي يلزمك تستحفظ عليهم وتحافظ عليهم. Donc c'est le marché potentiel de l'entreprise qui est constitué des clients actuels اللي يلزم تحافظ عليهم. Il faut chercher à préserver. Une partie des non-consommateurs relatifs qu'il est possible de les transformer en consommateurs. يعني نسبة من المستهلكين اللي ماهمش باش يشريو توا ما باش يشريو في المستقبل، تنجم تاخذ منهم نسبة معينة باش يوليو كونسوماتور عندك. Enfin آخر شريحة هي une partie des clients actuels des concurrents qu'on peut transformer en clients de l'entreprise. ينجموا دي كليون عند لي كونكورون نتاعك إذا كان عرفوا البرودوي نتاعك أو عطيتهم برودوي مخير أو ربما بري مخير، ينجموا يسيبوا الفورنيسور نتاعهم ويجوا ياخذوا من عندك. هذا دونك الشرائح الكل. نشوفوا دونك التقسيم الثاني selon le modèle de Matrican. Marché principal par rapport à environnement et générique. Voyons ce que c'est. Le découpage du marché a pour vocation de mieux adapter les produits et les actions commerciales de l'entreprise. Donc كمقدمة تقسيم السوق يخلينا نرجعوا بمنفعة ونجموا نأقلموا السوق نتاعنا، نتأقلموا على حساب طلبات السوق ونجموا نسوقوا بضاعتنا. Le découpage distingue le marché principal, le marché environnement et enfin le marché générique. Donc on a trois marchés باش نشوفوهم بالواحد بالواحد. نبداو بالمارشي principal. Alors السوق الأساسية regroupe l'ensemble des produits semblables et directement concurrents. Exemple automobile. Bon. Donc le marché principal لهنا هو يلم المنتوج اللي موجود في السوق عندك وعند المنافسين نتاعك. مثلا
automobile. Le marché d'automobile اللي موجود في العالم الكل يتسمى un marché principal puisque les concurrents الكل عندهم les voitures يبيعوا فيه. Le marché environnant regroupe l'ensemble des produits de nature différente du produit étudié, mais satisfait les mêmes besoins dans les mêmes circonstances. Exemple, location de voiture. Bien. Alors, ce marché environnant, يعني السوق اللي دايره بيك اللي هي قريبه من البرودوي نتاعك اللي هو قلنا لو كوميرس دوتوموبيل. دونك هذوما دي برودوي اللي الناتور نتاعهم ديفيرونت من البرودوي من المنتوج اللي قاعد تدرس فيه، ولكن ينجموا يوفيوا بنفس الغرض. مثلا قال لك لوكاسيون دو فواتور يتسمى ان مارشي انفيرونمون par rapport au marché principal des automobiles. Donc, اللي توا ما ينجمش يشري كهرباء شنو يعمل؟ ينجم يكري كهرباء. Donc c'est un marché à côté, c'est un marché environnant. Le marché générique regroupe tous les produits, même différents, qui sont liés au type de besoin satisfait par le produit étudié. Alors, c'est le marché principal plus le marché environnement. Exemple, le marché générique de transport individuel, les motos, les vélos, les voitures. Voilà, donc هذا ما يتسمى un marché générique. يعني في عود باش ياخذ كهرباء ينجم يستعمل موتو، في عود باش ياخذ ما نعرفش انا باش يكري كهرباء ينجم يكري موتو ولا بسكليت ولا حتى le transport commun. Alors, enfin le marché support, c'est l'ensemble des produits dont la présentation est nécessaire à la consommation du produit étudié. Donc لهنا le marché support هو مجموعة المنتوج اللي يمثل ضرورة للاستهلاك نتاع لو برودوي اللي هو اون كيستيون تاع المنتوج الواحد يتسمى لو مارشي سوبور. مارشي ديكيبمون مارشي نتاع التجهيزات ومارشي دو رينوفيلمون. Marché d'équipement, c'est achat du produit pour la première fois. Le client sensible au prix, fort information, marché, renouvellement. Voilà. هذا donc le marché d'équipement يخص التجهيزات. مثلا مش كل يوم تاخذ تلفزة ولا فريجيدير. D'accord? Donc يتسمى un marché d'équipement شريان منتوج لأول مرة. دار باش تتأسس جديدة ناخذوا لها فريجيدير، غاز، تلفزيون، etc. Alors, ويمشي فيه زاد لو مارشي دو رينوفيلمون باعتبار كيما نقولوا بعد 10 15 سنه الاثاث نتاعك والتجهيزات نتاعك تعبوا وقدموا ربما فسدوا صلحت وبعد ما عادش فاهم يتصلح تولي tu fais un renouvellement تجديد تشتري من جديد. Donc marché de renouvellement remplacement d'un produit qui a été consommé ou hors d'usage. Voilà. Clients connaissent le produit de l'entreprise et ceux des concurrents, besoin de fidélité des clients. Voilà. Donc, لهنا عندنا un marché فيما يخص التجهيزات اللي هو التجهيزات الأولى بالنسبة للي باش يعمل فوي جديد، ومن بعد سنوات تولي ثم تجهيزات نتاع تجديد رينوفيلمون. Marché des utilisateurs, marché des intermédiaires. Pas de contact direct avec l'utilisateur final. Besoin d'actions différentes pour les deux marchés. لهنا un marché d'utilisateur عبارة باش تشتري من عند المستعملين أو les intermédiaires الوسطاء. Marché des biens de consommateurs, c'est le marché des biens industriels. لهنا donc c'est carrément le marché où tu vas acheter tes besoins directement.